Helo, hanes dwi, a chroeso i Uned 8, cwrs Sylfaen y Gogledd. Darllen ydy thema, Uned 8, felly edrychwch ar y geirfa ar dudalen 67 i ddysgu mwy am sut i siarad am ddarllen. Yr arddodiaid, the prepositions, ydy ffocws Uned 8 ac Uned 9. Da chi'n cofio yr arddodiaid, y geiriau bach sy'n cysylltu un peth ar llall. Prepositions, those small linking words. Da ni'n edrych ar 3 arddodiad yn Uned 8, i, ar ac at. Da chi wedi dysgu rhaid i mi yn Uned 23, y cwrs mynediad, ond beth am i ni adolygu tipyn bach? Y dyddiau hyn, these days, geirfa Uned 8, rhaid i ni aros adre. Rhaid i ni amddiffyn ein gwasanaeth iechyd. Rhaid i ni achub bywydau. Rhaid i mi aros adre, rhaid i ti aros adre, rhaid iddo fo aros adre, rhaid iddi hi aros adre, rhaid i ni aros adre, rhaid i chi aros adre, rhaid iddyn nhw aros adre. Felly gyda i, y trydydd person sy'n wahanol. So it's the third person when we conjugate the e, that's slightly different to the rest of the pattern. Ond i ddechrau, beth am i ni ymarfer y person cyntaf? Beth mae'n rhaid i chi wneud yn y tŷ? Mae'n rhaid i mi lanhau. A chi? Da iawn. Rhaid i'r plant helpu yn y tŷ. Rhaid iddyn nhw helpu yn y tŷ. Chi. Os mae'r plant yn helpu yn y tŷ, rhaid i mi roi pres poced i'r plant. Pres poced. Rhaid i mi roi pres poced iddo fo. Rhaid i mi roi pres poced iddi hi. Iddo fo, odli, o. Rhaid iddi hi, odli, i. Rhaid i mi roi pres poced iddyn nhw. Rhaid i mi. Edrychwch ar yr help llaw ar dudalen 75 a 76. Da chi'n gweld sut mae pob person yn newid, ac hefyd ar 76 da chi'n gweld mae berfau arbennig yn cymryd arddodiad arbennig. Enghraifft, rhoi i, neu prynu i. To buy for. Dwi'n prynu sgwter iddo fo. Dwi'n prynu camera iddi hi. Dwi'n prynu blociau iddo fo. Dwi'n prynu esgidiau cerdded iddi hi. Rwan, edrych ar. Gobeithio da chi'n edrych ar S4C. Da chi wedi edrych ar iaith ar daith? Dwi'n edrych arnyn nhw yn dysgu Cymraeg. Dwi'n edrych ar S4C Click. Dwi'n edrych arno fo. Dwi'n edrych ar y rhaglen iaith ar daith. Dwi'n edrych arni hi. Dwi'n hoffi gwrando
ar Radio Cymru. Dwi'n gwrando arno fo bob bore. A chi? Pa raglen da chi'n licio edrych arni? Diolch yn fawr. Iawn, ni'n symud ymlaen i edrych ar yr arddodiad at. Fel arfer, mae'r arddodiad at yn disgrifio mynd at berson arall. Er enghraifft, mae gen i apwyntiad. Dwi'n mynd at y doctor dydd Mawrth, a dwi'n mynd at y deintydd dydd Iau. A chi, pryd ydych chi'n mynd at y deintydd nesa? Pryd ydych chi'n mynd at y doctor nesa? Dwi'n mynd ato fo dydd Mawrth. Dwi'n mynd ati hi dydd Iau. Ato fo ati hi. Mynd at berson. Nawr, ar ôl fi, dwedwch, cofia fi at y plant. That's a command. Cofia fi at y plant. Yn Saesneg, send the children my wishes. Lle chi, cofia fi at dy fam. Cofia fi at y lleill. Ydych chi'n cofio? 16, the other ones. Cofia fi at y lleill. Say hello to the others from me. Cofio at. Felly dyna ddiwedd Uned 8, a byddai'n edrych ar mwy o arddodiaid yn Uned 9. Diolch i chi am wylio. Hwyl am y tro.